Matið er mjög öruggur sigur móti Skallagrimi. Ertu ánægður með þessa frammistöðu? Já. Ég er ánægður með þessa frammistöðu. Ertu ánægður með seinni hálfleikinn eða fyrri hálfleikinn? Ég ánægður með svona 36 mínútur úr sem leik. Það kom kafli þegar allir vildu aðeins og mikið skora einir. Og þá svona byrjuðu þeir að nennu sig ekki í vörna því að þú veist það voru allir að skiptast á að einspila sóknarlega. En við töluðum það í leikli að hætta því og í hálfleik. Halda öllum inn vonandi sókn og þá eru allir vonandi vörn. Þið takið mjög marga svona frista snemma í skoklukkunni. Er það eitthvað sem þið mikið að leggja áherslu á? Við erum búin að reyna að leggja áherslu á það en þar sem að við höfum verið afleitir í vörn síðustu tvo leiki þá fáum við ekki hraðaupphlaup og hraðar opnanir í þrista. Þannig að loksins í dag þá fengum við konsistent stopp, getum við keyrt svolítið upp hraðan og hérna þá opnast fyrir þessi skot. Við erum með fullt af strákum sem geta skotið sko. Hver varst þið vera munurinn á þessu leik og tapleikum mátu Fjölni um daginn? Við bara vorum einbyttir frá fyrsta manni og niður í, þú veist, bara þá sem er ekki í hóp og menn fannst allir reyna að exekúta vörnina og vera onnit og ég held líka svona þegar það kom smá vondur kafli hjá þeim þá svona taka menn það alvarlega og svo vita bara nú þurfum við að gera eitthvað, þú veist, nú er 20 stigin orðið bara 12 og hérna við þurfum bara að gjöra svo vel og rífa okkur í gang. Ef þú horfir aðeins í hérna leikamóti Keflavík, hvað geturðu tekið jákvætt úr þeim leik? Það reyndar að það er alveg eitt sem ég get tekið út úr því. Það er svona, í þeim leik, kannski, ef þú sofnar á verðinum, þá ertu búin að týna einhverjum sem er að sitja niður þrist í andlitið og er að kötta bak við í layup. Þannig að ég vona að menn hafi tekið þetta á hana það, svona, hugarfar með sér að það gengur ekki að gleyma sér í vörðna því að þeir eru strax refsað. Keflavík náttúrulega gerði það, þeir skoruðu 60 stig okkur fyrir á leik og 100 plus skiluru í leiknum. Þannig að við erum búin að tala það síðan þá og við verðum að reyna að vera jafn mikið á verði varnarlega og þar þegar þá getum við haldið liðum fyrst tilt í ágæti stigaskorin fyrir okkur. Þegar þú ferðið í leik á móti Skallagrimi sem að svona flesti búast við og sérst að fara að vinna, hvað er markmiðið fyrir leik? Þetta horfið einhver stigafjöldi hjá þeim eða ykkur eða eitthvað þess? Nei, við horfum bara það að bara bounce back. Við erum búin að tapa núna tveimur röð. Döfum fyrir Fjölni, hérna heima, fyrsti tapleikurinn okkar. Við ætluðum okkur ekki að tapa leik hér í vetur. Þannig að hérna, og svo döfum við fyrir Keflavík. Þannig að þú veist, það var eina sem við horfum á í dag var bara að vinna og spila vel, sérstaklega varnarlega í 40 mínútur. Og hérna, já, við okkur í gang. Stánaður að sjá Álftanes vinna hött? Ég verð að segja að ég hafi verið mjög ánægður að sjá það, já. Eitthvað svona sem að létti þér svona eftir tapa á móti Fjölni? Algjörlega, það svona setti okkur í toppsetið aftur. Já, ekki okkur að þakka, en hérna, en já. Loka spurning, hvor er betra á mopinu, Kristófer eða Finnur Atli? Finnur Atli, svona 100 sinnum, eins og þú sér, þá er hinn bara, veit ekki hvað moppa er, sko. Þetta sé að Dullur í svo heima hjá sig líka? Finnur? Já. Þú er því að helna sé ekki að drífa heima. Takk fyrir þetta.